От кырыымчык сылыгар сүөһүгэ, сылгыга муус үрдүнэн хомуһу охсон эбии сиэтэллэрэ. Бу күннэргэ Арктикатааҕы агротехнологическай университет устудьуоннара Сайсары эбэ хомуһун охсууга күрэхтэстилэр. Олоххо быһаччы туһалаах күрэхтэһиини хомус от өссө туохха туттулларын коллегам Екатерина Аммосова билистэ. Студент уолаттар Сайсары күөл хамыһын төрдүттэн быһыта охсон, хотуурдара куһууран олорор. Инженернэй факультет хамаандата көлөһүннэрэ сарт түспүт. Айылҕан Эверстов Намтан сылдьар. Сайын ахсын оттоон үлүмнэһэн хотуурунан охсорго үөрүйэх. Ол эрээри муус үрдүнэн хамыһы хадыылыыр атын буоллаҕа. Хүбэ 5 метр барабаран хытылаан иһэбин. Игиннэн уонна беременнан, качествоннан таким түгэнник хамнар кыйар булата. Икки уол охсон куугуната сырыттаҕына үс студент кинилэр кэннилэриттэн хап-сабар хомуйан чөмөхтөөн иһэр. Күөл хагдан үүнээйитэ 2 миэтэрэ кэриҥэ уһуннаах, дороччу тоҥмут буолан түүтэхтээн ыларга сылаалаах. Тем баран ебет. Хин түгэтте балааппыт. Атытта атытта тохолоотоххо. Улахан эбэ пулан это удобно яра буолан. Онна та простой. Арктикатааҕы аграрнай университет уолаттары төрүкү маннык күрэхтэһиннэрэр, арай пандемия туорайдыы сылдьыбытын бу быйылгыттан сөргүттүлэр. Саха дьоно былыыр-былыргыттан муус үрдүнэн хамыһы охсон хадыылыыллара, ол үтүө үгэһи сөргүтэн бу күрэхтэһии ыытылла турар. Онтон бүгүн таһырдьа оччо тымныыта суох сүүрбэттэн тахса кыраадыс буолла, онон дьэ ыччаттар олус көхтөөхтүк үлэлииллэр, хамсыыллар. Сайсары эбэ мууһун үрдүнэн сэттэ хамаанда хомуһу хадыылаата. Үс гектардааҕы тулутуо суохтара дии санаабыттара атын эбит. Күөл хамыһа өтөр-наар охсуллубакка, ыркый ойуур курдук сохсоллубут, төрдө таастыйбыкка дылы кыбыс-кытаанах. Хороххо туурдарбыт били хайыҥылыы окко намуу буланнар, чолоҕор хоҕус буланнар олох ыархан. Бакыр хоҕус хотуур наада быһыылаах кэм кэллибит. Кэлэн туу охсооччулары бары не тураллар олох били иһиттэн тууттан кыра-кыра тыгылларар гына. Уонна хаар мэһэйдиир эбит, хаар халыҥа. Ол дөрдүнэн үлэттэн ким да сынтарыйбата. Бу экономическай факультет уолаттара кыайыыга дьулуһан түргэнник хамсаналлар. Кытыытынан оҕустахха киирэргэ амаса ыарахаттаах оҕус. Атак ортун диэки хин чэпчи. Атак уһун баай. Хамыспыт оттон ыарахаттаах оҕус эмиэ. Хомуйарга, охсорго. Күөл хамыһа охсуллан Сайсары эбэ барахсан өрө тыыммыкка дылы. Өссө баҕар хайра хаһаайыстыба сүөһүгэ сылгыга эбии оҥостуо. Ону ааһан хамыһы бэртээхэй тутуу материалыгар кубулуталлар. Дьиэ оҥостоллор, туойу кытта былаан кирпиичэ кэккэлэтэллэр, ону-маны бүрүйэргэ маат тигэн таһаараллар. Если вот это все измельчить до определенных, значит, там длины, добавить, допустим, в глину, смешать, отформовать, получится саманный кирпич, ну, для сельхозпостроек, там, для малоэтажного строительства. Студенттар күрэхтэһиилэрэ онон олоххо быһаччы туһалаах буолар. Түмүккэ ойуур уонна сир хаһаайыстыбатын факультетын уолаттара кыайдылар. Кинилэр 159 квадратнай миэтэрэни хадыылаатылар. 30 тыһыынча бирииһи туттулар. Екатерина Мосова, Дьулустан Иннокентьев.